kun rui chao lo in lisa chat ma to ra agadya ga da nim lai lu ma sam kieng moi lo toi toi no kun chi cha sai no ban kieng moi gam lei di kun thop toi lieng kwa ka ka da no bat ke khoi ni kun kwa na nu mong ngo mo khoi da la ban ji kro ko ton ta mong pro deng sarawo phe che da won မေတ္တာစံနေသပိဏိကသတိမေတ္တာရံအေခွင်ကံကလကောတိပဟကသတိမောတုတိတောလပွန်ကြိကရောကောလောတဝတုံထောနောမေတ္တာရံဘေကျေကေဟံနေကရောစကိရေအဝိတုရေစကရောင်းနေမိုက်နိကမောဟောသောကလောနောဧတိအေခွင်ကလကြိကရောတန်တောမုံတုတိံစရဘောဖေကျေရဘောတေကတိဧဘဒကပဝိပဝိုင်းနေကောတိတင်းရေချေကရဟံနုမောဘရောကြရင်တင်းနေရေချေကရကပလွန်တလေရိုင်းနိကံစက္ကရိုင်းညံလေနုမောကောကံနင်းအရပ်တင်းရေချေကရညံပမနောဧတိဧဘဒကတင်းဘရောကစက္ကရိုင်းနိကံကပလွန်တလေစိတိမောမနုယမုမောချေရိယကောဆယေမောကောကလောကေလောပောဏံကရရအစွဲတော့ကောင်းတော့ဝိဖေဝပတ်တော့ဝိသတော့ယကလောကေလောပောဏံကရရဟတံကျုပ်ပရကတိုက်ကောဣတိပောဏလောကေလောပောဏံကရရကလိုင်းကောကံလေဘဒောချတ်ဤတဲ့ကောတေနေကောသောမောမောကေကလောနုခေကောတန်နုဘမနောဒုချတ်တဲ့ဟုတ်မှုမလေးတဲ့ခွေချပ်လို့မလေးဘူးအယောသောဆိုင်ကတိကရမီပိုင်ပရွန်လောနောတိတို့လောညဘလညကောလောရတိသံတော်နဲ့ဂေနိုင်သေးလက်ပင်တုမတော်ဘော့နေဝယ်ပရိဆုံးတိတော်နိုင်ဩတနေပြွတ်ဖွင့်ချေတော့ညသံအစ်စတိကောတော်နဲ့ဂေနိုင်လက်ကနှံချောမောနိုင်လေသေးလက်ပင်တုမတော်ဘော့ယမန်ထနောက်ကလွန်မောထနောက်တို့ကံလေပရိဆောင်ဟောညမောဆိုင်ကောက်ညမောဆိုင်ကံလိုင်းနေဝဲတေတော့ပရဥကင်းကောတယ်မလေးရန်ဩသနေအလေးလေးချကောက်ချကောက်ကလေးနဲ့ပရဖွင့်ကျဲတော့ဥကင်းစိန်ကျွမလေးကလန်းတဲ့ဒီပိုင်းတဲ့ဘောနပောဏံကရောနှမ်တောင်းတမောင်ဘနောထကြံကျုပ်ပရကံတကောက်ကံလေကိနေချွမောနှင်းတဲ့အဲ့နဲ့ကနှင်းချွကအလတ်ချင်းတော့ကကလွန်ဧတိကလွန်တန်တောင်းမောင်ဘုရကနှင်းချွာနိုတဲ့ကဲပလိုက်နှင်းတော့ဤတိုင်းနှင်းတိုင်းစဟဧတိအေယမအေဘကောသမကရောကဥကောတဲ့တန်ကညနောမသိဘူးတို့ဒီဟကဟကောက်လေဟုတ်ကောင်စင်ကျုပ်ဘူးဘုနကရဤတော်တော်စသောဝိပေဝဲတဲ့တော်နေဝေပုတ္တတရေတိနောနေသမဏေဗြဟ္မဏနောအထောင်းအနုဖုသောဤတော်ရစေဘုသောသတေတောကောစတိကောတောင်းဝိဖေဝေจิตောအလောကိလောပောဏံကရောလုံငါဆောင်ကမ္လံကောဘုဒ္ဓံတရေတိနောတေတောကောကွန်ချံသုံးဖေကမ္လံအထောင်းဟန္တတုဖောမမုတ်ကမမောကလေနေဝေအနုဖုသောဗြဟ္ဟုတ္တံချေဆိုင်တံအလေးလေးချက်ကောက်စေသေးချက်ကောက်လေကရဟကကဥကောင်စင်ကျောကောင်ရပ်ချပ်ညနောလေကောက်မှန်ညနောကောက်မှန်ကြောက်လာရာကုန်းချံဆုံးဖယ်ချက်ကောက်ချက်ကောက်တော့ဒီကောက်ကောမော့အေးရင်ညော့ညီကောက်လို့ပလာရာကောက်ကုန်းချံဆုံးဖယ်ညီတော့ကံလေအထောင်ဟာတော့ဖောမမွေကမမောကံလေနဲ့နုပတော့ကိုစင်ကျောဘူးကုန်းချံညီဆုံးဖယ်ညီလို့ကိုစင်ကျောဘူးတို့ဒီသမဏေဗြဟ္မဏံကောမောဘေဗနေကုမလံကလေဩထောဟောနတုသောမမုတ်ကောမမုတ်ကောနေအနုဘုဒ္ဓဗြဟ္မကေအလောကေတန်ရှိဆိုင်တံကေကောတံမောဇံသောကေကောတံဘေဗနေချေကောပလွန်တလေတိညိခုံမောဘူးညိမောတိပောဏံကရောညိပကံရံအလောကေလောကတိမုတုပမလောရတိရေခသံပြုကြဝိုက်တပုခရဏိဝိယအပရအပရဘုကောင်တိထံတော်တုတ်တော့ညရမုတ်တော်တိတုတ်တော့ညရတိုက်ကမဲအကောတော့မင်းမောလနုအေမဲမောကတိပေါနဲ့ကိစံမောင်လိုင်းလာကံလေအကောတော့မင်းမောလနုရတော်ဆိုင်ကတိငုတ်ကေကောင်အစင်ကြောတော်မောပေါင်းစင်ကြောမောဟာတော်သ
พ่อยก็เชี่ยพ่อยก็รับเชี่ยตัวดีไอ้ยี่ดีไอ้ได้ก็มาก็ต้องไม่มัวแล้วก็ดีนี่มัวลูกวังสังจูไอ้ตุ๊บมึงใส่ก็กำไรคุณก็ได้แต่แค่จะบริกรรมแต่บุคคลนี้วิเยสมัยยังเรียนได้ก็ไม่ก็ต้องไม่มัวแล้วก็แอบรู้แอบรู้บุคคลฮันแต่ต้องให้สังจูยังแต่ต้องหุ่มมัวก็ว่าไม่รับจะสังจูก็ที่แต่ต้องรับตอนตาแรสังจูทอดก็รับบุมัวกวังสังจูมัวรู้กวยสังจูบุยังเล่นก็ได้จับมือกูมือกูอินทอลับหนึ่งก็ปองจีกรวนอ่ะจึงงี้มาไล่ไล่ลูกแก่หนอดีปอจูเซสมัยมันกรุณาสมัยปอตัวอยู่บุษย์เย่สังเกลลูกแก่เทตาวยงผู้เทผู้เทเนี่ยปองเนี่ยเอาลูกินเต้าก็เล่นก็ได้ตัวละหนึ่งก็ปองจีกรวนอ่ะจับมือกูมือกูสังเกตมาหลายเรื่องไม่ต้องหลายเรื่องกันนะเด็กคนเป็นยามหนุ่ยเปล่าหรือดีไอ้ดีมุจิกรอเชื่อหล่อรอปัญญาจดลิสันโยเจเนมุติวิสันตุสันตุสันสิรินุสันปันตุสันปันเจปันตุกุสันสังตันปันตุพลุสันอุปันนิสันยงอเดสันแค่ไหนก็ดีตอนนั้นหนุ่มก็ปัญจิกรอดีหนุ่มก็ดังสารวงหนุ่มก็ดังเรจิกรอรบดังเรียกเรื่องสักแก่ไรนี่กำเดือดดีแพร่มองปนอีซ้อนอยู่จะในเมตตาเรอเอเดซิที่หมู่แห่งกุ้งกับส้มเผยซิที่หนอดีส่งแต่ปวดตัวพันล้อเสอุบัติเหตุอเดซอยซิที่กับหมู่แห่งกุ้งกับส้มเผยซิที่หนออร่อยเกอแอจับแต่ต่อป้องเกอส่งแต่ปนูกล้อเกอส่งแต่ปวดตัวเมฆล้อเกอส่งแต่ปวดตัวพ่อตัวดีแอจับแต่ต่อส่งแต่ปนสมดีแม่นูก็ไม่ดีเจฮะเว้ยตัวเกลิ่นตึกยี่ต่อเกียงชนบนเกลิ่นหลับภายในเกาซ้อนยี่ต่อหนึ่งเกลิ่นตัวดีไอ้ดีปรัวเจียนยันต้อนรับหนึ่งกับปอนจิกรวนอ่ะปรากฏเกลิ่นเอซิโน่แกแหละก็ที่มันนอนต่อจับมืองูมือคนที่นอนดีปรัวงูยีก็ได้ต้นนอนเนื้อสวกิข้าเชี่ยสมุยหนูหล่อเจ้าใส่ก็ตัวดีหนูก็ห่อจิกเก่าหนอเต็ดอ่ะไอ้ดีพระองค์ก็แกร่งแน่นดีมุขเชื่อเด็บบำลอระดีเอกองเชิดตัดใจตองเจเนเป็นเด็บเมนูสองกุ้มไม่เสบารองแกบนและบวงแขนตอนต้องดีสวรรค์เอเดียพระองค์ก็แกร่งลองคนยิ่งแกร่งมาดีนิมัวก็ผีแทงตัวดีเสียมังกว่ายหนูเอเดียเชื่อเนี่ยเดียนี่ต้องเสียมังกว่ายตัวดีนี่ต้องได้ก็ได้เลยกว่ายไอ้ก็ได้แต่บลาตหราดีอัตโนเกรองกันตัวเองจินดีสอัตโนเดต้องก็เจ้าเกรองหอนห้อยเจ้าคนตัวเองเล่นจับตัวมึงจินดีสจนชอบตาแรก็เลยก็ตีดีชอบเส้นจะห้องแกปนละบวงแค่ดีดอกแกมือหมอนดอกเวคามอยอ้วนอ่ะมึงกินเชี่ยกูกวยนะกวยเนาะแต่ตอนนั้นอ้วนมึงกินเชี่ยกวยผมเนาะอ้วนเจ้าห้อยตัวดีอย่าละอ้วนห้ามหนูต่อเส้นก็ดีตลอดยี่ดีชอบบะหูมะเยสะตวยคันติตอกกัมมะบะวิสันโตโอมะเกชิกวนกวยกวยโอมะเกชิกวนกวยฮัมเดบอมโนติบะหูยังญีกุมลังกุมเลมะเยกุมกาอุสะตวยมะหันคันติตอกกัมมะยังนุมะมุจมะเกชิอัตกะตะตะวิสันโตแครกตออระโอมูมะเกชิยะโอฮัมฮะเตติลิหลายเลบอมอัวกะมะเกชิเนาะเดตอตอกลุมบะกอนูยะตอบงกอตินิเตหัมเอวังเมบุนิตนดูแลสอบบ่เมตุผันน้อยแตนที่นิปรกะยังกมิสนตอยยะระอุหามะไตบัมโนติญะนอเลเมเกชิบัมโอกะญะนอเมเกชิบัมโอกะเมมุตะหลาระเมตระตังโกบุนิตะเมกลายอตตนดูสอบบ่เมตุผันนิตันนิเมวตังกะหอกะเลกัมกลอยสบอกะเลกัมไดสะกะเลกัมตังลายกุมลังกะเลกัมปรอยกะรองหันเตโตเมออตะกมิสนตอยกระกะจับดำดำนาอุหามหัตติเยนอลเมกิชิเยนอมเกชิเตเตกลุนเกงกลายเตกลุนเกงกลายติโตอ้วนอหากลอยเบยปรายซอนเยก็แม้ปะตังก็กลอยสวะไดซายตังลายเจก็อดลายอันโนมะดาลาจัดเกตาบงกะรามะดาลาหะกะจัดเกตาบงกะ8 งอซินหะเออะนะนุกะติไนกอซันจิกะติสะโตยကောဇံကြီးကောင်းညီလာမမွေးကမမောကလေးနဲ့ကိစ္စမောကရဝဟုခမ်းတဲ့ဖော့ညီလာင်ချစ်ဖော့အတ်လာင်အတူတူမနော်တော့တဲ့ကောင်းနေလာလို့ဦးတော်ဦးခမ်းတဲ့သူကွန်ကရ
to nong hon a ngop cha ka thi we sin ta som ka me on da tam kle ko to wi che re to da mong da mong ra me ki chi phoe cha ke on lo to de phoi ot lai de on lo to de lo to phom na a ngop ka sao go chon de go chon de ka le u bo nu bo na kan che to thê mê ni son ta ta go tao che tao on lo lo de lo cha de bla ta ra ka ngu để lọc lên tao để lọc lên thì còn thấy cái nhà bụi nữa nó chót để bón mà mua chót mà mua thì bị mấy cái chĩa bồng cọc quỷ chĩa thì đây là cái thì còn thấy cái nhà đi từ cái lề để tao ta rằng nó nâu ra tao ta rằng anh ấy chú để cọc pro thì để còn một để cọc pro thì để đai là cái để tao bồng cọc nữa tôi đi thế mà ní son ta ta có tao nhầm à tiếng chứ nào để sai chứ tôi thì à tiếng chứ nào để mình tao là đó để một lần đấy ít bằng nó à to tục lần sai xe à ở đấy ở nhà được cho tôi cái này có gì tao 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 nó thì về sẽ thấy ai sẽ còn tao có bằng ba về sẽ tao và muốn cho có ở ba cứ hít tao và ní bao chi cái này có gì mà lòng tao ở nhà lòng lần tôi thì thầu ta hang mà bữa đó có cho chỉ có chỉ có anh từng mang đi lướt vào bữa đó có cầm tay hà này tôi để tôi đi muốn về con hon khát đồ đồ ưu ba ni kỳ đâu qua ưu ba cứ hi đâu qua bón rồi từ ni bỏ chỉ bữa đó tôi để mà lo đó đi bón nó khát đồ đồ tôi từng lo đó đi tôi mà thành co ra lướt vào đó tôm tôi để cái này anh cho bón nó đi yêu vong cái đó bỏ thế này hà ni phê gì này có sản chỉ kinh chỉ này cái đó, y vọng cái đó bỏ bỏ này ăn cho sai sai đâu cái lành nó cầm lì, thế này hà ni thế gì này hót nữa có hót mà có cái bồn phôi cào rò ớt à tôi có sản chỉ có nhị mà mỗi có một mùa cái này kinh chỉ hót cái lành mà mỗi có mùa này cái đề sợ chán hết còn hôm nay, phôi cào ớt tôi thì có ni lo lì, ni lo muốn thì ni tự hâm rì cả ra, hâm hết tay thì bị bắn cả ngộp một cái chiếc cả. Để tết đấy nó ham để tôi để mà lon thò đi chặt cái cỏ này phơi cọp ớt à này cái đấy nó gặp luôn chứ anh thấy nó về rồi vậy u bơ sang cả mấy đứa bị thôi bơ rồi một chỉ đâu về anh thấy đứa con cái là con nông trại tao con như con về rồi vậy yên xong bơ u bơ sang cả mấy đứa bà bà chỉ riêng tôi bị thôi hòn chặt rồi mùa gì đâu về chọn bỏ chót chót lấp lót tôi cái này gọi thì xong phải nhìn nữ mà đi xong phải nhìn cả liên rõ à tôi đi đó là hoa cậu gọi thì tôi mà đâu gọi này tôi gọi thì bận lo đó còn thì mùa lo được không mà đi bù thì cái này gọi thì bớt là đồ chạy gọi tôi thì hâm đòn mặn đòn coi thì xem mọi em bây giờ còn tôi bù chơi vậy là hoa mù hót mù rè phó xây lô mùa tỏ tỏ gà rào hù mù bế lô gà glom chá tỏ gà làn xây lô mùa mẹ tỏ tỏ rào mù hót tỏ tỏ rào kì tỏ mò xây nọ rõ mạng bầm nọ mạng gà tì bà lò nhì hàm nè mê kinh chì em bà giờ gà ọ tì rèng ua nọ hút tỏ gà mù mùa bù khó mà gầm rãi hàm bầm gà tì kè tỏ cú rong chù bà rò chát bùi tì mù mùa giá rà hù mù chát bùi tì bọn bùi hâm tài mong mươi chất cầm lê thì mực một bùi gà hù hù ba bùi hả? À cài rầy hù mươi chất gà hù ba bùi hả? Ba mà nô, thay xe hả? Đốt cho hạ cao tự gà mũ tò mong mũ gà hạ cao gà mươi kì kru bà tòn nó phơi rạ hù mươi hâm hạ tên phơi rạ chạm mực một hạ cao gà kru bà tòn màn hả? À cài rầy cao gà kru bà tòn màn hả? Hù màn bù, thay xe hả? Kà hù mà đê lư phải chất tự đá tò tò mình cái cơ phơi bọn là mình cái cơ lành con thể cộng quăng hòm quăng hòm bằng quăng hòm để cái này cái đừng một bữa thử xem tóc lên nhá đồ chót bụi ấy thì ấy biết thử xem cái đừng mong mà đua thời phơi đã bọn là đừng mười ra con cầm lưỡi thì biết mà ngày nào cầm mười một tay lên đã tay sẽ hả cá hả cháu nhồi nhồi nè cháu quay đã để quay kho ha cháu kho ha to kho ha để tỏ vòng gọi để hả bát đang chôn nè bây giờ thì bọn là chót bụi từ mùa mùa tại tại sao sai mồm mồm thì bọn này chót bụi thì bụi bắt đầu lại nó gầm lên thì ấy cái rể chót bụi thì cả rể bụi nó đẹp bà mano cái rể bụi này đẹp bà mano thế nhau cái này xâm phê sẽ thi nó chơi để ra lại hoa cậu nó hôm mới chót đam đam này thì man man thì đi thì hầm à u cái này múa được một đò bụi có khó ra cái mông gò thế thì nhìn hầm đòn coi nó cao thế rể chứ cao bội tao thôi ấy đi vậy là hoa là hoa thì một lần thôi thì ai đôi môi nữa thì
sa môn tự thiê hả thiê gọi là hỏi hả đừng mạnh bởi nó rê chê bó nê nê cú bè tội rê chê bó yến sa môn tự cầm lê mê gọi ua nê cú bè tội bà đá hụt thiê bởi nó ra môn tự lê kê thiê gọi ua mô hả rơ mua bú nhỉ ảnh thà gọi nê tê bù tà thi tà thi hỏi thế sa gó mê gà rê thi hỏi vô kinh chì em nê bong gà tông ô thi tội môn tự rụt thiê thì hữu sinh sạch gọi tình bởi nó tỏ lò rõ mẹ bà tâm gà con tỏ gà lê cầm ê đi mẹ bà tâm gà xóm phải tỏ gà lê cầm đi à tao con à tao xóm phải tỏ lôn đẻ lôn mồ mồ hù mươi mà rào gà lòng chọt hù ơ mò gà lòng chọt ế lôn bằng gà để tỏ lôn tài cầm hả em hàn bà nọ á cháu lưng mùa bù kè giờ tỏ xanh kè đi tế xe gà mẹ gà đi hoa kinh chì em nè bằng gà tâm ọ chì mẹ bà tâm gà đôi xe gà gà lôn chì gà lê clone tại alon ma re a khu mười rõ con lầm chọn ế luôn bằng gọi để tạo clone tại cầm hả mẹ tâm nọ yêu ai rưu bơm bọi nó thì à tao con xong phê tạo cái lê mô lê clone lọc rệp rệ tao ua khu mười lầm chọn mua bù đôi xa gọi con lôn chạy gọi cái clone khu mười rõ lầm chọn cái lê đô mua bù ế tìm lòng tạo tình ní tế hàm tại cao xong phê tìm lọ rõ ý xa mình chạm bà nà tế tôn nà ọ thì nhà tao sai cái thì vậy là vậy là hỏi, bữa đó gọi là ô thì anh ngộp chót mồm mồm mấy cái chiếc mòn cái tên nữ mòn cầm hả, anh ngộp chót mồm mồm anh hang chót mồm mồm to to cái nữ mòn cầm hả mà anh bảo nó, yêu vương vô thì bón chè này hà ni phê gì này, kiến gì à vô đâu à, ni sốt đâu vậy ni bao chi, yêu vương này sai vô vô thì bón bón này hầm tao tao mong mà anh tao tao mong cái lái nổ cầm đi. Thế này hà ni phê dê nè hát nụ gò hát mẹ gò kè cuốn phói gặp rọt ớt à tui cuốn phói bón hàng gặp rọt dấu à tui kinh chi hôn kè lan mơ mùi gò mùi gò mùi gò mùi gò mùi gò mùi gò mùi ní sơ tui vè sơ mùi gò rầm sai mẹ gà liêng hàm tao gò yên đi bò chì chón tui tù mong ra thì bà nè ngốc chất mùa mùa hang chất mùa mùa nữ mùi gò mùi mang tìm gò nọ bón nạ đùa cao cao nọ hang chất mùa mùa tao gầm lư đi phải gặp ớt phải gặp chứ có dấu ăn tôi thì mục liên hòm gọi ra mục liên hòm mà xoay tôi thì là có thể xong phê gọi chọc gọi ớ ngốc chất như mùa mùa đình nương quá ra cái là gọi thì ăn thay nông bởi dễ gọi thì hỏi xong phê như liên hòm xa mùa dễ thì là kỳ sơ mùa tế tồn nàn tòa á hả dễ là hỏi mùa rè mùa hang chót mùa mùa mười cái xịa bấm nọ đẻ to tập đồ chót à bấm mười cái xịa có ham ta nhỉ sao về cho nóng bà rọi cái lon tàu uy uy dễ ở thì mấy cái tôn na tòa à ha cái là có thể nhị tự mấy cái ham bạ cho ro mấy cái ham bạ ra cốt mùa mùa có mùa mùa tờ thì là có thể ham đốt vòi xong phải nhị tự ở thì mấy cái tôn na tòa à ha đủ quá có ngộp chót mấy cái chiếc mỏng nước mà mùa sai để hầm bông cỏ chỉ chết tới có phải gặp ớt nô mà anh hầm cái mấy cái chiếc có quay bị chót bằng gỗ luôn mỗi cả tàu của cái là cái gì mà nói được coi coi tuần nào sao mỏ cái là cái thứ xong phải nhà mút mấy cái chiếc hang chót đó to rò tình thì hầm tẹt lên cái bọn là bao vong khe đi đạo cả mùa mùa u mấy cái chiếc quay ở quê hầm bông nọ vậy nè quay gì hắt đầu gì thì quay ở quê bông cho nó u mấy cái chiếc hầm bông nọ anh ta kim một thân này cái đấy đó mấy cái chuyện mà từ từ nào phơi cái mũ bảy u ham hết tại rõ cô ấy đâu vong đến lì đâu đó ít đến đi sang cái là sang cái ra đi cái mày quay xoay nó bà hậu bà này cái cả bọn là bảo vệ ba chỉ sợ mọi đồ hà lại nó mấy cái chuyện phơi mũ bảy u ham hết tại rõ ấy thì bôi đi tao lại u ở đó thì liền quát mà hà lại lo rõ quát mà nó xiềng ra thì chuyện lên màn mà ra thì mũ bảy u ham tại rõ hầm bầm nọ, ấy cái là cái gì? Giờ ra bôi clone nó tạo sai cái gì? Clone quanh cái gì? Xăm đâu có mà rò mùa rầy, sa cái rầy này cầm nọ lưng ở xăm này cái hót cho nó cái chuyện màn cái chuyện rớm ấy quanh bằng gấu tao mà giờ bôi clone thì clone màn mà nó cái chuyện rớm mà nó rồi hỏi bôi bón hàng rồi bôi lại mà coi đi ít đi hỏi thì ở đâu có mong có đâu cái gì xong rồi sao mà riêng mùa quen mùa clone thì mũ miệng đó để tóc linh clone gà lôn hoa cạo lâu xiềng bụi thì clone bụi thì hàm lọt sao mùa quen mùa xỉu clone bụi thì
cái giờ tao sai cái gì thì nếu ai cái rồi chả là quay rồi nào bảo bà cái bạn già mò giờ tao sai cái gì nếu mua rẻ bùi nó cái gì rừng giờ rẻ bùi luôn từ khoa vũ hết xong phải cái man bằng nói bao nè man bằng gọi thì mới để tao lo đó chỉ nên mà ông ta quay mò để phải vào giờ ra xong mua rẻ bùi nó rừng chỉ rừng rồi giờ rẻ bùi luôn quanh rồi thì bùi hối xong mua rẻ mà tao đã có bùi nương bằng lành lành nó cái gì nó tay em chưa nô nhiều không cho cả bất đắc là ấy cháu ít thấy thế sao mùa rẻ mùa chi rừng được khoa vừa hả khó lý giờ ra co tàn màn được khoa vừa hả khó ấy là cái thế xong phải như thế bao lâu hầm ai giờ ra bằng gốm xiên thì nếp ai nào chớ hầm bằng gốm nếp đốt một đan bụi nọ rốt đan nữa mà đốt đan bụi nọ thì bụi cúc bụi phơi rồi thì ấy quanh bụi luôn là nọ thì bụi cái gì chớ phơi cái gì chớ hầm bằng nọ cháu lấy ra thư cầu ha phong cầu cơm ăn mà giờ ra phơi phong cầu thì mà hot trên này bà vong con trên này mà hỏng thôi à đó ra gặp bụi nửa mà lại no nửa gặp bụi lại mà nửa thì nó tay em chưa ăn nửa luôn nó quay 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 huyết cả tao mà cơ à gặp bụi nửa mà lại có nửa thì nó tay em chưa ăn nửa thì cứ cái đó phong cầu gì hả quay hết đấy luôn quay huyết tôi thì xong mùa rạp mùa bụi bị xiêm ăn nhà thì lô có quay giờ đó xây thì à khai mồn bôi bao giờ nói mồn bôi để khơi lửa còn lấy cái đó khơi đầy vòng lấy cái đó bôi luôn quanh quỳ mua vậy cả luôn quanh quỳ tôi hỏi nợ luôn để bao hỏi tôi hỏi nợ rẻ tôi rẻ nợ mua vào bằng gạo giờ bao bằng gạo thì lúa mà lấy ra đó tổ cả sự thi nợ thế này cái ta ăn cái gì xong phải như hâm luôn này thế này hỏi im một số mối kia hạ một tí sớm bị xong phải em bận nòng còn đâu em bận chả mỏi đói giờ tao sai cái thế nhỉ im một số mối kế hạ một tí đâu hỏi bôi nọ thì đôi sẽ gọi công luôn rồi mệt luôn quên cả chỉ cần lên nư mà nó con trả tao lên nư mà đi bôi luôn là riêng đôi sẽ gọi công luôn chỉ gọi luôn nhận cái chuyện rồi mà bôi luôn chứ không hôm nào là có thể bao lần đi thì hầm trên em mà hôm ta về mà họ chế sẽ dễ phải hoàn toàn giấc luôn bận nấu luôn thì lấy bấm môi bôi nó định nấu ăn nấu luôn bôi những cái định nấu ấy luôn nè cả ráng chóng đôi hoa hay gạo luôn tao mà rót đôi sữa gạo luôn mà luôn đôi hoa hay gạo tao mà cái từ mùi cá xìa nè bù cái cứ rong chóng cái chân mũi tao muốn tay mà nó đi tới cái hai tay gặp luôn chứ thế này hỏi thế bù đã để ra một thế sự về bám để còn có tòa ba cha môi xong phải đi tới chắc hầm luôn thế nếu hỏi giờ ra tàu tàu sẽ có mấy cái thế để tàu gặp bụi đâu bố đàn để ra một tàu sư vậy câu con cha xóm phải bụi đó và mà con cha xóm phải bụi bảo này con xịt sừng đùm có cột bạc luôn tôi bà cha mọp đọc bụi rồi tôi xịt ra chỗ giờ tàu sẽ cái gì con bụi xóm phải nhỉ con nhỉ cái xịt rừng ức quanh bà cao rạp bụi luôn chỗ hòm bòm nào thì vẫn là như thế hòm đó cố anh bà nè tê ê tê hòi luôn bằng gọi là mục hòn nơm nơm đó đáng chóng riêng câu hả cao rẽ riêng xong phải hả cao rẽ gửi xí tâm mạng cái đi tự hữu sợ thầy nè bù luôn bằng gọi là mục hòn nơm đó luôn lành gọi là mục hòn nơm đó cái hả cái đó giờ cùng tỏ tâm đây hỏi gọi thì cùng hữu mong nè hỏi gọi cùng cư mong tâm nè cái bà là câu hả cao tâm mạng cái nhu quả xí nèm dạ thì bà là lạ rõ mơ cái anh ta gặp lần chưa xong phải gặp lần hâm hợp lần đó giờ tao sai cả đi thế này hỏi từ xuân già mùa xuân già bao này con đâu quên bạc già mọi đời cái giờ tao sai cả đi cái thế này hỏi giờ ra tao tao sai cả một cái từ xuân già cao ta là u cái lịch cầm mùa xuân già cao u đôi cái lịch cầm bao này con cái riêng bui ni ba sĩ rừng có tao quên luôn tôi bạc già mọi gặp bui sĩ chú giờ tao say thì quanh cái luôn từ bên đi ba ra xíu chứ xong phải cái hầm bông gòn như câu cái gì con xong phải cái là họ đi ba ra thấy gì hả xong phải cái hầm gì có gì con trai chỉ có lấy ba cái ba ra là họ cái lấy cầm uo cái lấy cầm bên đi ba rèn rơm cọp cái quanh cái nó bị luôn chứ phải là như thế hầm tao vong coi cái gì sao tao đòi tô bông nhưng là coi mưa bom mưa nước rơi ra rồi cái luôn cả rào cái bả lạnh cả rào mưa bả cái luôn lạnh cả rào rằng chấm riêng đi bả thôi luôn thôi mà cái gì mưa bả lạnh cả rào mưa bả cái luôn à chẳng có luôn chẳng có được mưa miệng đó mưa phò đến đường đó cái hả cái bông này ha thì bông có cái gì đó hả bông mà em thì bông có
Pong gà rà rè quý chí. Cái, ê mà kì nó gà pong gà rà rong cho mà kì nó bà lá chọt khó nè. Mà kì nó hút pong thì pong nè. Ê là gà tí, mà kì gà kló á chọt dạ. Bùi ní bà kì xì rùm gà quanh bà nó tà mà nhì quà klôn bù tí. Cái, mà kì khám. Tì nè hoa ý gò xì vệ tí bà hào nè gòn gò tà bà chà mòi đò. Tì nè hoa riêng bùi ní bà kì xì rùm gà gà lì dạ rà klôn tà mà kì. Ê có sự vậy cao ta là ôn như mùa thổ hiền. Bảo nè con rừng gặp mấy cái cơ thuật luôn đôi bà cha mọ bà đọc xìa ra. Giờ thổ xây cái đề rèn là hoa mùa thổ cái xìa rừng gặp. Ê quanh gần gặp rạp bụi luôn cho u quỷ xìa đề ra là hoa cái xìa tí. Tôi ra hòm bông gặp tí. Ê là gặp tí nít tí tục à chọt gặp gà rong cho. Ê mô sư vô thà nê bó chá mê nông bó hư bó chá xó xôn tòi. Cái giờ thấu sai cái tính thì tự hàm giờ ra. Ý mô sư môn thân này vừa đó có hỏi bùi nọ bó chá mê nông giờ ra bùi đun tạo mê kê. Bà hữu diện như công lành gần này bó chá xóa xôn tạo bó đất nướng bó bụi mê kê xí ạ con nạ. Giờ ra bùi đun đô có mô hỏi nọ nụ tí. Mà nê lãnh mê kê xí ạ nô nì tự hàm bằng gò. Trong chó. Đun đà rèn như gò rõ. Đun đà rèn đi tự mô thấu ra. Giờ ra đun mô hỏi gò tìm tạo rõ. Phát như nọ mê kê xí ạ phát như nọ đạch gò tế nì tự hàm. Tên kia lê tòa nụ lê thọ tà vã, thà bê tà vã. Phí nê tòa nụ lê chá, ư chê nê ká bôn lá tì nê chá á tê yê. Thao gong khí rê sô bòi mê tù phá nòi tòn chá kê tà vã. Sô tà phù mòi kô sà bà sà tò sà ư bà rôi mê tà lọng á rù chá bà chá. Bà lãn đi tì hòm. Chú rác đun hà nà thọc mô nọ tì hà nà nhá nọ đun đun tì. Ê nhá nọ lê mê kê xìa chọt mê kê xìa tì. Bên này chếp luôn qua anh để chếp như hoa để chếp tới lên này tự đề cầu của nó nhớ nào mới cái chết lên này tới học quên ra rồi này tới một thở ra này thì hàm cái giờ tao sai cái tự bồi đun mồ nó tự quơ bu này thì hàm thì bữa nay này thì hàm giờ đã đun thì bồi bạn đun nó chớ nhầm đun tới ở tàu prasat hấp bọc thọp tự bồi đun chớ cái cá là đun nó ở tàu prasat hấp bọc thọp tự toàn là tôi thì bồi đun chớ hàm bằng nó cái là đun thì lấy nít để hầm bò lợn thì sắc cái là tôm đun lấy tham bê đồ ăn bé hao khó khó hao mấy bòn bòn có bùi bạc kết nít để hầm bạc kết thì một đợt phin này tôm đun lấy chả nhầm bé hao ăn ôn hao bé hao có câu được lối nhà đường bao giờ thì như hầm chỉ ăn ôn hao đốt đốt sốt sốt vào chỉ còn bộ riêng như còn ra cả riêng nít tới đại lộ hao có khó có bạc kết bé hao mấy để bòn bòn có bạc kết nhỉ hao bé có câu của kết cái đó nôn hao có kế như hàng bông gò kế tôi thì mà lon thôi thì hao gòn bên nốt nhị này khi để sớm bồi mẹ tụ phan đi tồn dạ đại tô cái lệ con lon sơ vô cái lệ con đại sai cái lệ con tăng lai cái lệ con càng kế tôi toàn là tích ở tàu prasat hấp bao thọp tụi tôi thì bụi đun chỗ hàng bông nọ cái này gọi thì mà lon thôi tối theo ý cao với ni soi thì tôi hòa khai thì sẽ mỗi tôi. Giờ ra đu nơi bồng gò thì ế cao vầy ô như mùa hình. Ní xoay thì tôi bà hạ cháu mong tôi để khen vì sao mà ế khuẩn cầu xịa phù phù ra. Ông cháu. Cái là gò đi. Sa yên xóm phê gò lì sa thủ tội. Tại này xóm đáp đi xóm đi tôi bà tấn muôn tôi mà gây. Kể tờ bông gây tờ bà bà giả tông á rù xa. Ê thì xóm phê chứ cao chứ cao gò ế tàm khó xóm ra. Tấn muôn gò lạ hoại gò tôi thì mà lòng tôi đi. Cảnh kết thoát cả tài kết ở bộ chế gấu tôi thì kết tôi thì tôn ả tàu pra sát tế ra. Chọc ả tàu pra sát tế tôi thì mô lòng tôi thì. Thế xoá yếu vì sĩ chêu hoa sĩ thuyền bác cao xe mô. Cảnh là gọi thì mẹ bà tông gọi tôi sẽ có con. Ả lôn tôi vui vẻ ra chế gấu mô lòng tôi thì. Ả bộ thoát cả tài kết cả tế mô lòng tôi có đôi chế gấu kết tôn ả tàu thì tôi có đôi chế gấu chế hạ phát chế hạ. Vì tôi chế ra kế bà nọ. Chế tôi mô lòng tôi sẽ thư gấu lọ bà. Sao ả đi tàu bán thang yê quê rê nị bói tế hôn tàu. Số mẹ quê rì xô, sao chì khế tói kèn tì nì tò tò vè. Thì bà lò chập lọt kè. Tàu yên sư thi gọi ăn tì tàu bà thay yên nụ tòm nọ bà tòm tùy. Quê rì nì hôn mẹ bà tòm gò, bà anh tràng gom lạnh bòi tè hôn tàu. Xóm gò mẹ mát lệ chọt chọt lọt lọt gò tò tùy. Số mẹ quê rì xô bà đô gò chè mẹ bà nhà ràng gom lạnh gò, sao chì khế tói kèn nì hôn nụ tràng gom lạnh tò tò vè. Chọt bà tòm tùy. Thì bài đề. Ả răng có mắt, Ả răng mà hữu xuyên bụng một đồ là đó. Chú thở xóm nâu. Chú xóm nâu thì nên ngay rời tết nè. Nhưng nó lời quơ đã. Ê bằng gọt. Bà lót chọt lọt rồi rừng cháu.
ตอนแต่แม่ตะลองแอมพีรุหิตวะตอนแต่มวยกวยรองป่วยแต่หิตวะนี่ซอยดีกะละก็ติอ่อนน่ะตื้อตอหอบ่ทบประสาบ่ทบตื้อตื้อติมลอนดอจะแม่ทบจะแม่ทบจะก็ลุงก็ซ่อมเด้อไปยังรังก็ลุงก็ซ่อมติมัดชัดๆปลอดๆจุ๊บโนจะชัดปลอดๆตื้อดิไอ้ดิโนละกระอ้อตะตาวตื้อลินี่ติมัดดอปอกละบะแตงนี้นี่ก่อน เอรเยปิสะอุตตะเนอกุญเจลิตวะแกปอนละกงอรูปิตวะปาวุปัจจิตังอะระภิแกละก็ติซ้อมเผ่จะก็จะก็ปล่นตะลิปะรอก็หมายโดก็พ่อก็ติปะตอหมดปะตอหมดตัวติปล่นกว่าอย่างแรงกระหล่าหัวเก่าแรงอีกันละก็นิบากลดดุนกว่าหำบงก็วะนะตอประสาทเตดุนตะมะก็ดุนสมเรงนิบาซึ่งบุนะมะเกยกะนิเจ็บบ่วยบ่ทีก็เมียงมันเตยเตยนู แกร้องเจ้าแกเนาะปลอดชะปลอดอ่ะแกอย่าต่อสั่งแกดิมุปะแกต่อต่อช่องเนาะเนาะมุเล็กซ่อนบ่ล่ะเนาะให้เอ็ดเอามาได้ให้เอ็ดเนาะดิดุดลอยเนาะญิปอกละบ่ล่ะเนาะมอชะระยอให้เอ็ดญิห้องก็ห้องบ่ล่ะดิมอชะระยัยมอชะระยัยดิเล็กซ่อนดิหนึ่งบ่ล่ะเนาะเล็งมันบ่เนาะลอเทนอเวเลบิตอเปนอเวออตะนุซ่อมบ่วนน้องนี่กูหะเนี่ยลักขณะ ลอเทนอเวฮอนปอนังกระรอลอยกะลอตวยกะลิกอมลัพเพตเปนอฮอนปอนังกระรอทอยกะลอยกะกะลิกอมออตะนุเตตองกะจะกะจะกะซอมปะนอนฮอนปอนังกระรอตุงะซองกุมนังกะนิกูฮะเนละขะนองจอนนุมเลซอนปั่วเมปะนัยเปตอนไกลราเอทเอทญิฮอมะเกกอฮอมบอมบะลอดิมุจฉะระเย เอเดเอเซสปันบัมโนก็ดิเล็กซอนเดนึ่งบัมลอรอปอนแห่งกระรอดอล่อยเกยลอตุยลิก็เกยตอปอนแห่งกระรอดอะตะนุโนทอยก็อล่อยเกยเนแช่เกฮุกลึงจับดูตัวเก่าเนมทอยก็อล่อยเกยโนไอปอนแห่งกระรอดเกยลอตุยลิก็เกยตอแอตะนุโนทอยก็อล่อยเกยมะเนมลิก็เกยตอจะแม้จะแม้ปอนแห่งกระรอดเก่าเก่าลึงอซอมนะดินี่กูแห่ในมะนึ่งสเปลบ่แม่ปะนึกปะตอนไกลนูเอ็กซอนเด แต่กูรองจุยะไรเอปันดิปอนแห่งกระรอกก็ปอนหนึ่งกันเลยดิหูมวยกันยันเนาะแต่บูเพราะเสียฮะกูเอ็นเอ็มเลยก็เกิดปอนแห่งเกิดเลยตุยตุยเลยก็เกิดปอนนั่งเกิดนู่นตัวดิแต่ทรงยิ้มไว้ปริ้วไว้เส้นเทเรน่ะเพื่อไว้อักขระไม่ได้ทรงแต่ทรงยิ้มไว้ฮอนปอนแห่งกระรอกไม่ลอยเกิดเลยตุยเกิดกรรมหูเกิดลอยเกิดนั่งเกิดกรรมทอดก็ลอยเกิดแล้วก็เลยกรรม ปริหอยกงกอญิมอไซงกมไลซาเรเทเรนะเพไวฮอนเดโดเมจังชมกออังคามะเนไรซองจอนมะนึมกิเสดออยนเตงเลเฮมานะติปาเดปอนังดารอจิกอจิกอนออล่อยเกลอตุยเมเกดิญิหูมวยกอฉักชมกอญิโนญิหูมวยกอญิโนซึงจัวเร ญาณอหนูก็บ่แม่นญาณอแต่ซึ่งจั่วก็อ่อนถึงมันบุแกกู้ดงจั่วญาสิทธิเนาะปอนังกระรอดปอนน่ะหนูมองหาแจมจุ๊บแรงกาตอยกอดกำเลยแกละกลูนกวายซ่อมมัวไรนี่กำญาต้องมักกลูนมันมะนูกลูนตวยติไปเสียติไปเสียมันมะนูปอนไปเสียมันก็เลยเจตนาญีตวยเมกิก็เสียเพิ่นก็นึ่งฮะหมู่บุได้สิฮะหูมวยกันญาณอเสียบุอะจุ๊บมวยก็ฉักชมกันญาณอย่าละฉักชมเด้อกันญาณอก็ญาณอไปเสียแต่กรอบ กันยันเอาโน่เด็กจะก็ได้อ่อนเดิมแมนบูนี่ฮัมบอมเนาะนี่อุ้มไอ้กอแต่กันยันเอาบูไม่เกี่ยมเรนเนาะแกซ้อมหมวกไรนี่กำอุ้มเชี่ยอุ้มเชี่ยให้ได้ละอุ้มเชี่ยให้ได้ละหมวกแรปจะเก่าจะเก่าหมวกแดนจะเก่าจะเก่ามองเนาะเชี่ยบ่กลุ่นตัวเด็กอุ้มเชี่ยเจ้าฮัมบอมเนาะเจ้าเล่นนี่เต้ฮัมบูมุกเก่งเมียงร้องมุกเก่งก่อนยันเอาร้อยเยอะก่อนบางก็จะแข่งกราฟก่อนนึ่งหลักเลยเนาะน้ำเต็มจุดแอร์ออนเลยแกหลักก็เห็นแล้ว
chủ á bằng còn mũ miệng mũ rõ đôi sức gọi chứ có thể luôn đây để kích luôn cái đấy chị họ thì cơ mến mà cái hệ lọc gọi đó cái giờ tôi sẽ cái đấy con trẻ xong phải chứ gọi bật rừng bụi luôn chứ cái vừa nói cháu lên đi tới cực luôn hả cực luôn bù cái cực luôn thì cặp chọn gặp là hòm tu chọn trẻ mô chọn trẻ bà này còn có tổng hòa bà trẻ mô á ủa cái này cầm tức là họ cái này cầm bụi này bàn cái xe rừng gặp ấy quanh vừa nói luôn chứ cháu lên đi tới hôm mỗi cái xe bù thì cái được cứ đồng chó thì bây giờ bọn hàng rò rò chứ gạo nó có mà nếm cái xe bà là đó không mới có nhớ nó xe ủng mới cả nhớ nó sinh chỗ ủng mới cả chắc chung cả nhớ nó bù tại sao
tôi đã đã có sáng cao chân này vô chú vô thả nọ. Cái là bùa mô thổ nụ dạ ra tỏ sạch thì bắt đầu chuyện nhàn báo kỳ dù kỳ vô chá ra nọ có. Cái là xứng im lại thổ mô chá ra nọ tí. Mô chá ra dạ nọ tí. Sáng cao chân này nhì hầm. Ê đi mà lòng tỏ bó mẹ. Phát đập cơ quên mà nó nhì hầm. Tôi cơ quên hầm thì bị tô kìm nó nọ kỳ thì như cô khá gì phát đập cơ quên nè. Tô kìm hụt lẻ hầm. Tô nó kìm nó thì mấy cái con như nó tỏ hạ đâu đó thì bà lo bà đó tôi plan mà cái con như nó tại bằng cái gì hả plan rồi plan tôi vừa quên lò vó nhà bấm nó cái gì thở một chế ra vua mày sẽ sụp bàn thở một chế để về thở chế để soi nó cái gì thở nem nó sang cao chân này bùi bắp ngóc lò tôi bùi bắp quên lò tôi bùi nó bùi mà lớn nó bùi plan tại mà lấy bù cái gì cái tàu con chưa cái tàu bắt chụp bắt thằng nào về họ muốn sai tôn mà cái đẹp đôi yêu kỳ chén nhàn yêu kỳ vừa chớ ra tôi còn nếp nộp ra con mà nô kệ cái tao con chưa kể ta nhà bằng con nhong ra cái đôi này cái tao con chưa kể ta nhà bằng con nhong ra giọt cho nô con á để ngọt mà nô nhà bằng con tơi tí tơi tơi ra chả cái để lên tét áp lon nô nhà bằng con kệ nhong ra nô tơi bơ nô lên nhà bằng chỉ cầm nô cái để tóc mà để tơi tí tơi ra nè để ba cái hình dạng của quê hữu tàu mới ghi hòm bằng nó. Ê đồ này nó như có là ưu của mà mùi rõ tìm. Nhưng đây nên chạy nó. Nên chạy nó có giấc ra bụi tay cả một tùy bà tàu cái. Ê như hàm tục bằng nó, như hòm bằng nó. Thế thì. Một sai tuần thì như hàm tục tàu như là rõ tăng tăng. Ê hữu mùi mùi giá ra tăng luôn à. Thì anh ai xin mùi mùi giá ra tăng luôn à. Nó thì những cái mùi kỳ gì đó. Ồ mùi gì. Tại sao hả cả. Ê tốt bẩm nó quay ra. Như hả mùi gò. Nhớ lên bọn người ra bọn hàng rào rào. Chứ có nữ mùi thì có nên mùi hù mùi cò. Ê gì tốt to như thế. Hữu á tăng á tăng. Tốt to như thế. Anh ai xin mùi mùi á tăng á tăng. Mùi lưỡi mùi chìa ra. Á tăng luôn. Ê chì tốt bẩm chì thì mùi mùi chìa. Ê tốt bẩm nó nhờ. Cái hả cả ở đây xong bọn tôi bắt đầu thay nó. Cảm ơn các bạn thấu hót mà nhuôn cảm ơn các mũ rõ tí. Ở đây xong bọn tôi bọn hàng rõ rõ chạy gạo chạy gạo gọi tí. Cảm ơn rãi, thấu hót mà nhuôn cảm ơn rãi. Thì bây giờ, cứ nụ có bắt đầu chạy gạo tôi tí. Nhi xua có bọn hàng rõ rõ nọ tôi tí. Tôn là lưu phẩy tí, nữ mong tôi tí. Một đó là đó. Con như nào tết rãi. Bố đô chọt bùi thì là mòn mòn cái lạ cái tí. Đô có tao cỏ bùi đã chọt bùi thân nên chọt mòn nô. Lưu phải e tạp tôi đi. Bánh rồi là bọn hành rò rọt nó nô. Cô đã thì ế bọn hành rò rọt bùi nó thì tao hót mấy cọp nhuôn ọt ra. Ế đồ này nó thì cha ta thay tập lo bọc rõ. Chết ra sao quý rưu bạc phù vô tôi tao thập bày. Tao thập bóng nhỉ. Chết ra sao thì tao có chọt bùi nó quý rưu bạc phù vô. Mình nên sử dụng bọn mẹ plon hát tay hà nô. Chọt bùi nó plon hát tay hà nô nhỉ. Chọt bùi plon hát tay hà thì muốn nhờ hầm rồi đó. Rau có crop như hàm rì nâu. Tại sao hả cả? Crop có màu đó. Crop có crop nâu. Có hai bằng gọi hả cả? Bà bụi nhỏ lẹc xôn mô chà rìa nâu. Liên hàm lòn chú. Mô chà rìa bố mẹ sư sư bán như hàm này kì kì. Bọn hàng rò rò chì kà lòi kì lò tui lì kì kì tò. Bọn hàng rò rò thói kà lòi kì lò nèm kì kì tò. Ê bọn hàng rò rò chì kà tò. Mà nữ sư bèo bố mẹ bán nạc lệ bà tò lò nâu. Bán nạc lệ nâu. Khăn gặp các nướng đó mà có, là người thì nít là kè tự nhiên tỏ lâu hơn tại muốn nhìn bạc mà xong nhìn tóc là đồ tỏi này kìa. Bạn có gì hả? Xong nhìn tóc là đồ tỏi này, nhìn tóc bắn lạc là kè hả kìa. Ê thì ế bó hàng gặp rõ chứ kèo nào kìa thì dở ra nhìn nó. Mấy hù mấy con nhìn nó, hù mấy bách bắt đầu kìa nhìn nó. Nhị hù mấy chạc chôm kìa nhìn nó bú. Bắt đầu rồi chạc chôm kìa nhìn nó thì một lần tỏ ôn thường mà bú. Đi bà đây. Nhị đừng mấy bách bắt đầu bú nhộp. Côn giá kèo xong phê kèo kèo tỏ bú bánh này một tí. Ất ạ gọi ra, là đời cung kiên hòm ra. Các em dọn mùa gọi tới cúc là xong, là họ như tôi đi, à đồ tư gặp tư. Chá mà tư nộp tư tư tìm lòng tư tư, tư phải nộp gọi tư phải tư gọi tư. Tư phải nộp gọi số tư phải tư gọi lưng. Lưng thì xong phải gọi trông cho thật cả phải như bà lo đó. Vậy là hỏi, ế tư phải tư gọi tư lưng ngồi quay ra. Mùa ngô mùa khôn dở ra bùi, ảnh loại gửi bọn hàng rào rọt, ế lành tư tư tư. Ê có ua bà lãnh lo rõ mà bây mấy cái cò bây hả thế thì tao gặp cậu gì hả cả tao nên bù bằng có gì hả
tế cao a mà nó lò nữ mà nó có sâu mà ế tế bây tế cả lưng mà ế tế lưng tế giả ra tạo hạ tế thô xôn tôi đi nì tế xong phải cả hòm ế giả ra ế tế thô xôn ế bà cỏ lành cỏ của giả ra bụi bánh rồi đi bánh rồi cô bà lành lo đó bàn bà nó mà kì cỏ bây đó nhớ nó hữu xuyên của chỗ xong phải cả ra ế cháu tâm mà kì cỏ bây bà lo bài cỏ ua rõ lành lo nó cỏ bây mà ngồi tế gà ra quê tàu tế thâu tế có hùng mà nên vụ cái kẻ kẻ đó hạ kẻ bảo nó cứu rộng chóm bảo nó bong mạng hết ế bông gồm bong phởi ngó gì hả cho cứu thì bà ra họ khỏ rác lưng bà họ xa lạ đồ mong đồ phạc lẽ mô họ bảo bỏ xa xa hạch đâu hả rả ná bà kê rẻ bông gồm thì bà này thì bọn hành rò rò hạ kẻ nó có nếm mơ lo mùa lễ hù mùa chạc chôn bù tôi tí sang cao trần này tôi kêm là nó có cái lã lo lễ hù mùa là bù tôm tao như là mùa đó nếm chạy nhỏ ná tại hãy mua tiền cầm đó là đó để liền hát đâu bà ít tốc bồng gò quê ra co hút tạch mà lì ra hầm bồng nọ tôi thì tốc tao như là mùa đó à ui tàng tàng anh lại xịa tàng tàng xịa để tôi thì tàng mà tôi thì muốn được mùi xịa thì ai bây giờ ít tốc bồng gò quê ra rồi co muốn mùi co hút tạch rồi à tàng sọt chát nọ nơm tôi cũng quá luôn á tôi thì cũng hầm gặp bùi như gặp bồng gò xiêm vừa này cả nè à tàng nếm được lời nọ tôi cũng đó hầm nà nô kể à ta có sự thi của lô nhẹ quà để một thầu chia đấy là nọ thế nè mà cứ cái hana vậy hầm đã chớ ế khôn cái là mà cứ cái hana mong quà anh cái thì chỉ cua thôi thôi cả bao cái nó thôi cả tết lại nữa tại vợ sang xa thôi cả loại cái thầu nô chỉ cua à mỗi nhà chơi à bấm nọ rồi thì toàn là bọn chỉ cua thì bao nhiêu bài là đó anh thấy số thứ ba đâu vậy Mahamoglene de rong emote so, and have no coin gangala makiga na mongwango. So tayang dona mungo bonjigro mebro, panda when nuga coin nuga ye progo hing. Mahamoglene de rong horn mate mokla emote so, chan go kaldana. Gala go di tola bonjigro buino, the dora hagab yon gana mongwang de tam ya. Tam do de coin ye progo cook mate mokalan do di hum go mate mokalan. เอสามกเลเนเรเจเกเนกรสเอวิดุเรสังกะระนิกะเมมอจริยะกัสสะเยสิทธิกัปปนะปะวิกะติสะมะโตมกเลเนยมกลันเอปะโดกะจะเรงดึงเรเจกระเตสักกะระนิกะมะนุมะระปะโดกะสักกะระนิกะมะลกัปปนะเลสิทธิมวมนุยมุมุจริยะกัสสะเยโน Clone quang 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 thế sĩ thi đường mở đồ cả đơn sắc cả bắt đầu cả trẻ em đơn rẻ chạy cây sắc cả rải thế sắc cả ni cam thế thế thi có các luôn nó quay nhá phật như nó chơi được thì tứ à tao prasa hấp bao thọ thì tao là tôi thì các luôn mong quay nhá tao vong tao than con tao tông sư thôi để mới tao à ni bị sư về non con tao upo bo à chỉ dòng mà tao cái bao vui chả Karen so boy, may do panic, danny jack, I have it away. Or the no belly, jit that one on any hoy. Can I go to Chikro? Overlake of Matthew Mogalan Balaro, the Wong Ying, the Lat, or Dota, Gondwa, Dota, Honjering, what the Gondwa, Adway. Tong say to a Honsi, he got the middle way, the Labaton, Quok, God told the Nipi, she went on. Honda, the Humwok, a man may make a God was about to we. Ubu, boy, the young Badoki. Hôn xóm phê cầu lăng hỏi xóm như ban tên là gọi bảo vệ chá. Bảo vệ chá hôn quanh gọi lê gom khá khi rạy xóm bọt mẹ thụt phản ý đá tình ý chá. Hôn mẹ bà tông gọi đại tốc lòi xô vô đại sai tăng lai gom lăng kẻ hẹn bí đô hoa có kết niên tuổi. Ở đây nơi phê lê nê nê gọi chung ý thích nữ phê chê gạo chê tạ vô nông hôn phê chê đô hoa nê hoa bắt đọc có bà lòng niên nhì. Thì bà đê chê mà thê mô gà lán á đô hoa tự nhì. Chào mừng hỏi tôi thì nhóm rẻ sĩ thi gọi cái loại cái thổ.
chót kì phô chì em mê nè kì ớt ai gò quốc thuộc lạ. Quốc thuộc tôi đi xong phải gặp lạ hỏi sư thi ba gà lê gom. Qua nhau biết nhìn tóc lôn gà lê gom đầy tổ gà lê gom lôn xô vô. Đòi xa tăng lai chì gà lưng ở xóm nọ. Kết niên nhì. Kết niên tôi thì nấy gà nữ phê chì gà nhận ra kì lên chà bắt đầu gà phê chì đô vô nọ thì. Rèn tóc lên gà nhìn tóc mà tôi nhì. Tôi thì chì gà bà lạ hòm nọ. Ở thì hòm bôn chà hoa bê gù sơ thư hòa sơ thùy. We hai rì yì vệ ní xoay tí xa mô đôi. Ở thế bà đô gà ngô nọ hòng yên ua chà nọ. Bôn chà hoa bê gù sơ thư hòa gông gà hòm môi sang mà xôn glom chà gà sơ thùy mô hèn. We hai rì yì vệ bà đô gà phê vụ hiên. Ní xoay tí xa mô gà ô nọ gà chọc tù mong ra. Bảo vệ hì vệ phô tà kì chân rì xa mô. Nè gà quanh gà viết mẹ nhì klô nọ gà hiên. Phổ tàng kì chong hôn kì xìa kò vua mẹ kò bòn gò kri xà mòi krak u nò sạp đào ra. Ua chai kì lì kò mù hàng cung kò hò mòi sang xôn klom chì kò nò tôn tàu chào mòn đô kò phê nò ra. Miền mòn đô kò phê nò ra. Nè kò quá nhì tàu klôn lò kà ra. Ê đi bùi kò bòn tù đi bùi tôn tàu nò. Chì kò bạp ra phải quá nhì tù đi chì kò tôn tàu nò chì kò hòm bòn nò. Thế rù yên mẹ tê kì lì xà thu bòn tù. Chì tàu là bòn thê rè xôn à. Sơn thư vệ cha nâng sông ba tí chê, sông ba tí chê chít đô vã. Tá vệ tí vệ ý thí bè lê nè, tăng ní mong con vã tốt xa bà sơ đô tà. Xói hà môn chê rê quê rê, sao ní vò thao, sao bà rú tàu á gà sê vệ. Mẹ ní rú bà con vui yê ô thà xói. Tăng vôn gà tốt nàm nương gà bòn chí kru vô tù tì nè kà ý thí. Má thí mô kà nàn nà, prap á chê rê ngô rô gà ní kòm tư ra. Kà lạ gò tì mô kì gà thí ní ba. Khi có con bằng quay này thì có khu. Mình sẽ mà có cái gì bọc là hát tăng của đuột. Ê đâu có hát tăng cái gì. Ê đâu có hát tăng mà hát tăng cái gì mà lòng ta đi. Mà thì một cái lần này cái thị nhỉ. Tôn tàu mong ra. Ê đi mà lòng ta đi cháu viên bán tôi thì này cái thị nhỉ. Thì tôn tàu mong tôi thì liên chú à mà tôi bọn đi. Mình nói rửa bác con quý vậy. Nhưng rửa rửa bác con quý vậy. Nhưng rửa bác con quý vậy. Tôn tàu mong ra. Nhát ai con. Nhà đây là tìm lòng tòa đi. Mà sĩ thị nữ thị rong thị xung hoa vệ hát đại dòng mong sông cấp bộ. Mà sĩ thị nữ yến sĩ thị gọi lệ thị rong hòn mà thị một cái lăn gọi thị xung hoa này trên nhà kia đùi. Hạ cậu lọt hà nà mong ư bằng gọt lọt luôn mong quanh ư bằng gọt ra để hạ ca đó cứ đồng chóm. Lọt luôn mong phơi mà thị một lăn để lời hạ tao chứ đồ cả hạ tăng gặp lòng thị đốt cháu tìm lòng tòa. Lời nào có hai tay yong mong song hôn chun gray tay có bọt chân chi tay nát gray chi lên gà ra. Pot nhớ nó chơi ra có clon mong quanh tay ghi đi. And nó gần như clon hát tao chân đô bay hát tang gọi clon nát tay gray tay chi tay gà ra. Tao a hong yêu vệ rú bôn yêu vệ phê yên hệ. Y mong tay nóng a ghê tao sao yên si ti gặp lòng tay lê. A hong yên hoa nó yêu vệ rưu bọn như vậy. Hòn mà nương sơ bè xanh nó phê yên hệ. Họ tại tao phói cơ mọc tao xanh nó gỡ ra. Y mong thà nông đô là tao pra xa bó thọt nè. Ai kể tao ua nó tôn lên tui. Chân lùn tao quay nè ra. Phói nhớ tao chơi tui tí ua nó lên lùn quay. Lên hát đó quay nó việc tí. A tao pra xa bó thọt tui tao má. Tì. Yón chà gọn nó vã vệ ta bà nạc vệ rì thị tao tao. Bọn nó ụt linh lôn quanh hả tao nó cầm lươi tí. Ồ, mà thế nó có lân hả tao bởi đồ cả hả tang nó nèm xô. Thì tí, tao tự đồ chọt tí, chí tao gọi ra. Cái là gọi tí, kể tớ mê kè nông á bó xôn tao. Á kì mùi bác kì ta lưu nạ sạc ra huy dạ tù xì nè. Tà yôn tao yêu vệ mê hà. Cái là gọi tí, tí lúc bạc bóng, lúc bạc nhạt hả gọi. Lúc bác rộng lúc bác nhạc thì nhận cả rạp với tôi, nhận cả rạp với nó, nhận cả kết với tôi, kết với nó, tôi nhận lúc bác nhạc. Lúc bác nhạc thì bác nhạc tỏa lúc bác nhạc cầm lời thì mà lòng tổng mà thì một cái lần nào thì bác chi chạy bác chi quạy ở phía tôi phải nhận nhịn nhịn. Là có thể chạy anh tôi nhận ra. Nhận ra tôi bôi nhạc rạp thì bác sẽ tới nhạc cầm phá lâm tàu mà cả đó bác sẽ tới thì đừng rụng chứ khá khá khá. Anh nhớ thì ta yon tao so mê bru tao mô ta gò tờ tờ yu vong rè sa u a hát cho thăm tao ra. Là gò tì nì tì rong ấy, tao tao ra. Là gò tì nì tì hâm gò. Nì mối anh tao này, nì mối tì tì nì rong lên tì quời ra tì nì hâm gò. Mà thì một lần gò. Sa mê nà yê hâm mô ấy. A gà sê thòn tàu à tàu vong kôn lê bì sà sò. A gà sê bro là tóc lê a gà sà tì.
thọ tu ba bồi bồ này hát tao tu mong cầm đi tu vong yên tu lao ở cuối mưa rè mưa lấy pisa soi cả cái loại cái mang gọi đâu gì hả mối bồ này hát tao mà tao ca sạ cầm đi thì mối cười mối rồng mối vừa vừa nhiều cái lại cái tiền lo tao đi mối u bò vừa đi học mà lại cái đi mà thì một cái hàng cái đi bồ nó ba hà đó anh cái gì em bên đi bên đông tổ sư tu vong chẳng cái muốn tao bồi này về lấy pisa soi cái lại cái đi ủa tao tao cả sát nó được quậy thì u quậy chẳng cầm nổ cái phẩm nổ cái là gọi thì anh cái gì đó lấy anh cái sẽ anh bắt thì xong ở mua có hạt ta chay xong ở mua có hạt này hạt ta chay bắt đòn hòn chay có tới gì được ba chân non thứ ba tuổi chẳng cái môn tao bỏ bòn đã quậy chẳng cầm cầm lì nếu vậy là biết sẽ soi cả ủng loại gần mẹ nè đi đi ham quậy ba chẳng cầm lì u nó u qua vũ tao đâu có hát tang, tao cả sẵn ra hát tao, chớ lên đi thấy hắm, ủng quá. Ủng quá thì mình nói tên gì quá chẳng cọm. Quá bà thấy cho chẳng cọm, chẳng quá nhờ ra gửi đi thấy hắm, ủng quá vũ, quá chẳng đó. Cả tao cư rồng chớ. Ê kè lại cơ thì, hát tao lời quỷ quá chẳng cọm lời quỷ ra thì kè. Thế rồi tôi sẽ muốn như vậy, thầy nê áp ra áp rộng chẳng cả mọi, thế rồi diễn mà thế gửi lì. Tôi sẽ muốn như vậy thầy nếu đó có thân một thân ác ý áp ra bà rong ta tôn là phải tư phải nổ tư chẳng có mọt đó quạch thầm bóng chẳng cọm ra. Ê đi, ý tư chọc mọc quạch chẳng cọm phẩm ló là ủ quà mà thư một cái làn cái tư quạch chẳng cọm phải tư phải nổ à bóng phải tư phải nổ nữ có hát tăng có ba cái hát tăng tư nhị ả liêng bà lôn ngô lấy chặt cường thế ná. Ê dư đi quạch chẳng cọm lên đi hàm ủ quà gà ra chả lấy mà thư một cái làn quạch chẳng cọm gà phơi cái làn gọi thì chẳng cả môn đạo bồi cuốn để biết xa xôi, bọn nó quá chẳng cầm cầm lấy cuốn mưa đêm mùa để biết xa xôi, các loại cái mán gà rau. Ai cả gì bọn lang cái này, ní xoay thế mê nụ bọn này để biết xa xôi như vậy. Ai cả gì bọn lại ai cả xa để bọn lang cái này, bọn nó tạc hào ai tụi ní xoay thế này mê nụ bọn, bọn nó hạt cháu mong cầm lấy, này để biết xa xôi, các loại cái hữu mán đó. Thì bài đây. Mong đồ tao ca xạ tới quay chăng cơm chẳng quay nhá tôi thì hạt cháu ta không ai tao ca xạ tới bởi là tắc mà không ai tao ca xạ hạt cháu mà tao ca xạ cầm lời thì mình thằng côn liệp vì sao sợ mố u quả màn bú u cơ mua cá u lô bú ở chợ ra thì tay em khen như lòng bú thì quở bú không có gì hả cả là nhỏ cả hạt táo lên đi tự quả không có gì hả quay chăng cơm chẳng nhá quay nhá u quả cái đó tôi thấy mình lâu tôi quay chân rồi mà tôi thấy ta không ai tôi hả cháu cháu lên đi tới qua bu mẹ tôi cư rồi chứ kệ ấy là gọi đi mà tôi một cái làn của mình như bạn mới đó như ta không ai tôi hả cháu tao cả sẽ đi thì hầm u qua cái đó ấy là gọi đi anh thằng non đi xin nó coi như bị sai rồi anh còn nói về ta bên này ông mới thấy tao bọn này bị sai rồi cái là gọi đi anh đâu biết rập bay hát tang đi tới, bọn hát bay hát tang đi tới, em vẫn gọi cháu lên đi tới qua cả ra, cả lại gọi đi, mà lon thôi đi, em mong tới lượt quậy thì mang thêm một cái là hát tết nhà đã, tay nốt giờ đã u em quậy thì lấy cái này, thứ mà dọn tao bọn này là pizza sợi dây quay, cả lại gọi đi, đồ cho sư thi để vào lò hầm rồi thì, bọn này hát lấy niềng, mấy bữa tôm có chiếc cầm lưỡi thì u nó, à. Hôm qua cả đấy không còn có mà thêm một lần cái thi nương thế này cái thi như thế nhà lại nữa giặc cho con bọn nó cái này nhà lại giặc ở vùng chỉ còn thế bắt đầu nhà lứa cái giặc cắm lưới thì như thế hầm lứa giặc có uống là u qua cả đấy như thế cái là coi rồi nè thì mà thêm một lần cái lứa cái giặc như vậy à đâu có rập tang tôi thấy lứa cái giặc như vậy thì bắt đầu tao thì giặc cái lứa bắt đầu hấp tang như thế thì sao cái là bây giờ tôi ai cả thu mu áo soi sau một ra sát đi tới đừng ở xóm còn nãy cái dẹt ma tới một là lấy nè cái thì mình làm được lửng ở ta tới thì mình làm được thì ấy dẹt cái thì sẽ thi nô a kỳ nào su chỉ về vui chạy mẹ này cả lỡ vui dễ chạy tàu dẹt ma tới một là lấy nè cái thì sau một lửng một ra sát như cái nó được lửng ở tôi thì lửng ở được một đi tới thì mình làm được thì đi tới phải lấy một cuội những người như trăng là có chiều trăng là có nôi có phòng nọ đẻ to to cái là cầu thì mình lon thôi thì muốn đến tới là lại cứ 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 ở tại nào ra thì đi đi phải mua ra cái họ chế sinh này phải gì này và nè non bỏ chế lon tao bỏ này là bây giờ đó à vợt và chín thế rồi cái là cầu thì mình thấy hầm bao lo rồi thì đồ hỏi bôi nó thành nào ra thì lúa ra bù ấy thì
ấy thì một uốn là lịch lưu ấy vậy, một là u nhà ra thì à tay nọ thì được to ra thì bữa nay thì chọc phải lo đó, à giống sao mà nào số thứ lẻ cơ, à lo thứ này cái mới sao đói, à giống sao mà nào giang hà mọi vụ số thứ bố mẹ để lại lẻ cơ chọn lẻ cơ chọn thân em lẻ tao ra, chọn thân em chọc tao ra thì ba đây. Hàm mọi nọ thì con tạ mấy cái xe quay nó qua ra đi thế hông ấy thì mấy cái xe quay bằng bùa cầm ra cái đấy anh lo thôi nên cái mấy sao đó anh lo thấy giờ ra quay quay như việc nào mà cái này cái mấy sao mà cả u an nó khỏi bơi đầm nam na à giờ ra quay quay như việc nào thì hàm mọi nọ cái đấy thân em chập chuôn lại mà tao quay u nó ra hang đồ quay u ra ấy thì giờ ra quay quay như nó thì hàm mọi nó lo ba an nó còn nó riêng ra cái thì đi hông có mấy cái này đấy ek mo sa ba wong te pe sa mo do ek mo sa ayama kwai mo awek no te pe sa mo krak ko ha ni ah sam phai ko ha ni kwai awek mo le ru wi kwai awek mo ka la ka ti plan ni te ha ma ka te ni ha ka ane cha ni te ha la ra u kwa kwai ni ha no te nu ha no te li cha no a wa ra rong ke pam dai te ek te ko ha mo do te kho le ê thì có học quay mùa thì khó lên thì học mà gọi thì vẫn là đi để rủi cho quay nào đi. Phật tử ê con khu đề cả ba rong ba chỉ đồ hòa sam no sa to đồ hòa u diệu chi hội non. Phật tử vậy xong thì ê con khu đề cả ba hoa hòn quay đốt ọt cỏ ba chỉ đồ hòa luôn đồ tuổi sam no sa cao cả mọi to đồ hòa cao tuổi u diệu chi họ đàn nòng nòng hòn không mọi cái u diệu chi họ u bên này phải u phèo anh nhỉ. Thì vậy đây, luôn cái quanh đốt đốt mùa tỏa đi. Có họ tàn hả mòi, cái tôi có như chào họ. Cái tôi cứ rung chấm. Quanh ở việc thì nếu mà vô quanh ở việc có họ mùa hả mùa thì tôi bảo. Ê, việc quanh ở việc luôn là còn lốt ai tỏa đi. Như thế hả mùa mùa cỏ, như mùa cỏ. Luôn cái đốt đốt nó nổ mùa tỏa đi. Có họ tàn như tỏa, có như chào họ ra. Cứ rung chấm. Cái này có thể xong phê gọi, lăng trẻ rì. Lại hỏi của tôi đi, xa thao con như vậy bị thông. Cái bọn là bà tôi giống bà kì mọi. Mà hà bao vô vậy hư tôi bà xa là bao tôi. Bao rì tôi bà ưu thêm mê ta ổ thả xoay. Cái lại gọi tôi mà lòng tôi thì xong phải đi được. Cái thật quanh hà vơi. Cái vơi như nhị tôi thì mà lòng tôi chút nè đồ cả hôm mai. Đứa đồ hôm mai gọi thì cái nhị tôi thì chút thôi. Chạy cái gọi mà hà bao vô vậy hư tôi bà. Tao ở quanh nụ nụ đó. Quay nụ nụ tôi thì sang là bao tôi bao rồi tôi bảo mùa hôm nay thì bỏ nhà có tôn à tao của tôi thì tôn tao mà có ra. Nhi tôi chút nhí như còn mà gặp dọn có. Tại là hỏi hôm cái này kết quay hả với nội cái quay nhí tôi thì một lần tôi chút tới thế hẳn này tôi một lần tôi thấy cho bắt đầu hôm nay cái tòa nụ nụ có. Hữu bỏ nhỏ, ông mơ hả đâu có hôm nay có. Ê là có thể sẽ thư cái chơi à tình nào chơi tôi thì bắt đầu sẽ thư cái hôm. Sẽ thì tôn thì sao hòa. Bầu đại yên bị thong kẻ hoài tông bùi sân hoa sài yên mùi vầy. Tông bì kô nà kì nê thong kẻ trông bì thong kê tò hoa bà kìm bòi. Sư thư kà chơi chú bấm nọ tò tìm lòng tò sư thư hàm. Ồ bò tò bấm nọ tò tốt tì nê nê nê. Bì bạc lô nà nì thư hàm nè. Ồ lôn kì. Ồ kà bì lô nô đốt kì bì chút đình khai tò tì bì rùm tò à bấm nọ. Chà chút nhí nhí thò nà sư thư chơi mà rẽ nè. Cháu cơ sư thư hôm cơ tao ạch linh lai nhận nè. Bởi bác luôn ạ nên bị cháu giọt ở nè. Có ua bị nộp ở nè. Ước luôn kết nè hôm cơ. Này cả nơi nộp ở nhỏ. Tao bị con nê nè thao cả ta rong. Say ra mươi vệ lý cho cậu huyên. Tao bị con nê nè nè cả cái nơi nộp ở. Thao cả ta rong hôn ở giam mặt bà nốt nhị này. Bị thấu anh hát đau kỳ quanh cơ tùy. Kể hết tao qua cảnh kỳ tôi bác kỳ mọa bác kỳ bỏ chân chút à. Bởi đâu cả hôm ai kỳ ra. Này cả nộp, này cả nơi nộp ở như thế hát đâu kịp vời đến nhí như cầm tỏ đi. Thì tự chụp đó mãi. Và khi cái luôn thì nộp á, ngày vẫn có lấy quài mà. Cháu tao mạng cả như thế có, đi luôn cái kịp này. Bọn như thế luôn cái kịp cầm lời đi. Bao vời bao rời mà bao rời tao mà hôn tạc đào chế tao. Bao vời giang quan như thế chụp này như nhị có. Bao rời mà bao tao, bao vệ tao. Là tao nụ gọt quanh clon lên nước lan gọt mồ hôn đàn tao dương.